tulin Sõbralappi. Sõbralappi Euroopan Eestis tulla. Enne suurt suve. Võis üritab juba siin 10 aastat vist. Ei ole saanud kuidagi liigi lähedale siin. Aga... Ma tekis mõtet selle kohaga, et kuidas seda aidata. Täna siis üks korralik treen. Vaatame, kas poiss hakkab kasvama ja hakka. No nii, ma vaatan väga keskendunud, et sa valmis juba teed sooja. Mul on nagu aega, see ei ma arvan. Sa magasid? See on, ma tean, et sa olid täna, see ei ole täna mitte su esimene treening. Et sa olid hommikul juba platsis, kui me hommikul veel helistasime üle ja täpsustasime kellaaega. Kunas tänane treening toimuma saab. Vahepeal jõudsid sa magada, tulla tagasi, see näitab väga professionaalset suhtumist. Ma tõesin. Ma ikka, jah. Kui magada jõudsin, kui treening kaks nüüd arendada saavad. Kiire välja lülitus käis tunni saad. Raskus siis 78 kilogrammi. Vaatame, mis siit tulema hakkab. Mina proovin 8 kindlasti sellega teha. 68 aga kõige. Nii, vaatame, Marek tuleb esimesel katsele. Kuidagi läbi äda tuli ära, aga ma ütlen, et kui jõud ei ole, siis ei jõua seda liiga teha. Et selles on planeeritud see ära teha. Ilmselt tulid nagu paremini teinud. See on sööma ka. Võtame laulu üles. Vastu viis. Õige suur hüppe kuidagi. Tuleb. Siia.
mängijas rohkem, ma ütlen, et eks see ülekanne võtab natuke seda raskust maha, et see ka päris ei saa vaadata, et see oleks praegu 95 kilo üles. Ja sellegi poolest, võtame selle kindlasti 25, tõmbame maha, paneme 70 ja äkki võibolla mingi väikse seibi siin. Siin on kätte trenna jääb siin. Meie saadiski teisikki ka, kes on suurte kätega. Täna jutt trenni alguses teemaks, et võtta enda rävalate kätega. Kui Otil seda välimispead ei oleks sellist nagu ta on, siis ta ei oleks mitte midagi tulla olda. Õnneks ta on suhteliselt hästi suhtnud meid mõjutada trenniga. Muidu oleks seda tõesti. Vaad, sellised loos. Kuulenud kollegi poolt. Ta on juba täna jahunud sellel teemal, et kus ka lõpuks Euroopa meister saaks, siis see peaks siis sööma õigeid lisandid. Et proovi. Ma usun, et nädal aja pärast sa räägid juba hoopis teist võtta. Ja kuu aja pärast minu ja üldse mõtled sinu, kui koos enam trenni tulla. Kuule, ma aitäh sulle selle kinnitusest. Ma loodan üks asi, tõenäoliselt ma pean ta küll ennem ekspertiisist läbi laskma. Et siin ei oleks mingi kangemat kütus sees, et pärast ei tuleks ohoo, et ohoo, kiirikas, et lõpuks sina ka. Aga aitäh sulle. Ma usun, et me leiame sellele nii-öelda tünnile sisule ka koha. Ja suured tänud sulle. Aitäh. Пара-пара-пара, доемся на своем веку. Красавицы и кубку, счастливому клинку. Покачивая перьями на шляпах, судьбе не раз шепнем «Мерси, Боку».